Eksi hova koe o tua, na ke awhia o talo me mo. Tau potu koe, si ta hao, ka ke manatu si o whanau. Tapu mai awhia o tua o tau tuiong ne awhia o tau loto lotonga. Tapu mo tangatai ki whaiwhikau, ka o maha no whamiri. Tapu mo wālose, ka o maha matapule. Tapu mo ongo se tuata, ka o maha na ongo whamiri. Tapu mo ongo kau a motua e lotu, whai whare a tangata, ka o mai whai whare a whewhine. Tala waupe mo whine mui, hau sea tau whanau, e pongpongi whakakolo a koen. O kou tartai lotu whewhia ki mautolu, i he raksa pate o ni mai mahina o i tau whakakolo a koen, whataha pia mo e kau whai lauto, kau mai ai whanau lauto i e pongpong koen, o mau whewhia, ke wahe atu ai nau ngahi, Veslau loto, himi pa mua whanki hiwa whatata, ke hoko kua whekau, ke tokoni kia ki tauto. Pea tupe mua ke mau ke whamanatu, pea mo pore kia ki mau tolu, ai mau kawenga ngaue, ai potu ngaue koen, lauto i whasapate ke mau loto lahi. Pea popou kia ai ki Veslau loto koen, ia teutalo nome, pai tau taha vesi, ko no he ko sihova, ko otua. Ko ia au haa ele mo ki mautoro. E i kai, tēne whakatuku hausia ai koe, uma a, hāneri a ki koe. O ko pēa e mau whiewhia e pongpong koen, mau taritari loto whiewhia ki mautoro, ngai whamiri hono kotoa pēo e siasi, whataha mo e whanau. Tupe mua ke hoko, ai nau whanki whekau he pongpong koen, kua koloa mau inga ia ki a tautoro, pa mo tau ngahi whamiri. O mau ofa lahi ai pa mo e loto, me potu ngā aue, lau toi whasapate. Malo. Te teo puno. Hai mai ngahi koe? Ahiwa. Sisu I he family, api fia fia, api fia fia. Api fia fia. Sisu I he family, api fia fia, api fia fia. Sisu, sisu. Ai lotu. Sisu, sisu, sisu. Minha família. A fia. Te teo puno. Yay! Whanau, amen. Tawhi ho, kuloto. Tawhi ho, kuloto. Lau mali. Tawhi ho, kuloto. Kua malolo. Iho, alo, ofa, di malunga. Lau mali e tawhi hoku loto. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Bless you. Uma, bye-bye. Hello. My name is Mamani Fifita, and this is my daughter Lupe. This is her first Fakame. First and foremost, we want to thank God for showering His blessing upon us. We want to thank God for watching over our youth and our church. We give thanks to our Latohi teachers, and all the kids. Give thanks to the Fakame, and
and to the whole congregation. And our lesson is Same te ao tolu mo fulu, vesi tolu mo wha, ai pe hono lau. Ka ane ke nofo e ia, ke lome ko vi, ko hai hataha e tua ato nai. Ka oku ia te koe, ai whakamore more, ko ohia ki whai haapasia. Amen. Psalm 130, verse 3 to 4. If, Lord, you kept the record of sins, Lord, who shall stand? Because you give forgiveness, with you we can come to reference to serve you. This psalm, to me, if God kept a track or a record of our sins, no one would be able to survive. But our God's a forgiving God, and we worship Him, and we humble ourselves to praise this God. Ko hime ki tau hiwa ai, ko ono ni matolu, kataki o tau hiwa. E ki tari e kukore, o ku vai he hoa ni. Tawhi e kuhia ke more, teu au ki he wani. This is my daughter's verse. Same ua tolu veskuaki. Ko hoki tau I Sihova, I kai te masiva. Amen. Ha'o ke tawo ki he tau tamai. Ki he tau tamai, ki he tau tamai, hau ke tau o, ki he tau tamai. Come and go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house and rejoice, joy, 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 joys. Happy Fakame! Ka le tia wahenima, ve suoua ke wato. Ka koe fua o lau malie, koe ofa, koe fia, koe melino, koe anga moko, koe anga ofa, koe anga tonu, koe anga falala, koe anga kātaki, koe anga whakamauma. O kui kai halau ke tuku ai ngahi mea pehe. Amen. Ni mangeao mataha himi, urake a vesi. E hoku kaunga mamahia, ka pilikimi ongosia, ie whanongani. Mo whaka ngalo sii, ai kovi he mo uini. O hanga ki e langi. Ves whakaosi. Koe tui te tau lava ai tui mo whakātaki. Koe mahafu ia. Kau fua korosi pē ke au. E nau karauni ko pau. O iau ai whiawhia. E hoku kaunga mamahia kau pili kimi ongosia I he whanongani mo whakangalo si ai kovi he mo uini o hanga ki he langi ko e tui te
Tapu ki o tua, o tamai, ao, lau maalia maanioni. Tapu ki whaiwhekau, misiasi, hono katoa, ka ata, ke o kau whakataha mo i whanau lau tohi o Kolotoni, he Katoanga Fakame o tauni. Koe tau mua e Kolotoni, koe whalalaanga. Teo talo nome vai fitu, ve siwa. Koia, ke ilo, ko Sihova, ko ho o tua, ko Elohimi pe ia. Ko o tua whalalaanga, aia o ne whakaai, e ne fuakawa, mo e ne mehesi, kia te ki nau tolu, o ofa kia te ia, mo ki nau tolu, o tauhi ne ngai tūtūni, o whai atu kia whei tō tangata. Saa meni maono, ves tolu. Ko e taimi o e ku ilifia, te whalala ki a Fiona. Palo vepi vai tolu, ves nima. Palala ki e iki, a ki e kotoa o loto, o oa e whaaki ki e poto o o. Sele maia wahe taha fitu, ves fitu. Manu i a, ka koe mafi, o kutu e ne whalala ki a Sihova, io ko Sihova hono pale tua, amen. Sasi. Kolotoni. Tamrau. Ina. A ofa. Lakindo. Wahe. Tahatolu. Wasi. Tahatolu. Awa. Talala. Pe. Atui. Amamaki. Afa. Aduluri pe. Pagana. Tuki mo ako afa. Amen. Peane ina ila. Nila. I. Afa tu. Kimbu. Heko otu. Ko. Afa. Ila. Talong memu. Emu. Amen. Laka i pseria sione, wha o wahe, koe walo e wesi. Koe au i kaitene o wha, o kua i kaitene mo moi ilo ai otua, e koe otua ko ofa. E si tu whaka, whanu o whao, o takiki, he mata vai mo ui, ke tō hutu ai ono, o mahu pea, mata ia, pe I e tui ai a whino. Alau he tauni ko Melino. Matiu vai ni ma vesiwa. Monu ia ka ko kina tolu o ku whakatupu Melino. He ui a kina tolu ko ngai whohai o tua. Monu ia ka ko kina tolu o ku fi e ka imo fi e inu. Ki he maoni oni he whakama kona ki nau tolu ka e tuku ke tawhe atu a e whaka koni situ tone hange ha vai moe whai totonu hange ha tawhe ma upe
Hey everyone, our Bible verse is Ephesians 4, chapter 32. And be kind and compassionate to one another, forgiving one another, just as God forgave you in Christ. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. Come and go with me to my Father's house. Where there's joy, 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 joy. Kore ke hufanga he ngahi whakatapu, kai a tā moao ai whainga malieni ke o lawe ki e fua hono whā o lau malie koe ka ataki. Koe ka ataki ko ha mo ui o ku whakamole mole, whakatoki lalo, whakaaki aki mui, loto moko moko, tuai ma upe ki e ita. Hei kai lava ke tau mau ai ngahi ulungaanga ni ka kua pau ke tau tali ai lau malie pe ko sisu ki loto ki he e tau mo ui. Ka whai mai e ha taha ha kovi ki a te kita oku te ka ataki, neongo e te mamahi, loma vai nima vestolu ki e wha. Ke tau wiki i he e tau ngahi mamahi, he oku tupu mei he mamahi ai ka ataki, pea mei he ka ataki ai lawai o e ahi, pea mei lawai ai ahi ko e whakatua me lie. Mooni pe ene malanga i he mounga Matiu vai nima ves nima. Manu ia ka ko kinau tolu o ku wha ka ataki te nao mau ai whanua. Himi ono whaano. O iau ai ngahi whaingataa ho hoko he mo ui e. Ka whoki ai kalistiane koe misi teli fuape. Ka ataki pe kalistiane ai ke tū taula pe ho tui. E ha mahino pe amui ai ngahi misi teli eni. Amen. Tawhi hoku loto, tawhi hoku loto, lau mali e tawhi hoku loto. Kua malolo, iho alo o wha, lau mali e tawhi hoku loto. Fia maupe hie eiki, fia maupe eiki. Fia maupe hie eiki, fia maupe eiki. Filipa, mai wha vespa. Mo fia ia eiki ma uai te. Kautoi ai atu, mo fia. Loma, wahe taha nima, vesi, taha tolu. Pea koe eni, koe o tua, oku, a ene, a whio, ai whakamanaki. Ofa kene, whakawhonu, kia mo tolu, aki ha fuu, fia, mo melino, iho o mou, tu. Luke wahataha nima vesfitu. Kala atu e tehe hawhia i he langi e whakatamala aha foi angahala e tokotahi io o hulu atu a hiwa no fulu a hiwa vai totonu. Mau te mau tau, te te ngahi, te mau nofu mau,
ngahi tutuni ai tamai pea mo nofo mau e ofa a ana. Kua ngahi meani koe ngahi meani kua tale atu koe uhi ke iate ki mautolu e ku fia pea ke kakato ai fia a mautolu. Fia maupe ieiki, fia maupe eiki. Fia maupe ieiki, fia maupe eiki. Fia maupe eiki. Fia maupe eiki. Teu puno. Sona he tolu veska hono marafitu. E nai ofa pehe o tua ki mamani. Ko ia na fuaki o loa loto pe tai whakatupu. Ke o hi ko ia ko toa pe e tui piki tai ki a tea ke oa na awa ka mau e mo ui tainata. E tala e hai na whekau e ko tua ai alo ki mamali. E whakamau ai mamali. Kakuri ke mo ue a mamani ki a tea. Amen. My God is so big, so strong and so mighty, and nothing my God cannot do for you. My God is so big, so strong and so mighty, and nothing my God cannot do for you. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet spirit, sweep over my soul. The rest is complete as I sleep at Jesus' feet. Sweet spirit, sweep over my soul. Tafio kuloto, tafio kuloto, lau Maria tafio kuloto. Kuomalo iyo aloto fa, lau Maria tafio kuloto. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. If you follow me, if you follow me, I will make you fishers of men if you follow me.
Amen. Amen. Go in peace. E eiki omi ki ao, aanga whakamau. Aloto ala ke mamoe, monu ai, toko taha kovi. Manu ia, kako kina tolu, oku manawa ofa, e whai manawa ofa kia kina tolu. Manu ia, kako kina tolu, oku manawa ofa, e whai manawa ofa kia kina tolu. Blessed in the pure of heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called the sons of God. Blessed are the pure of heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called the sons of God. Monu ia ka koki nau tolu o ku whaakataki e he tau mo o nau tolu ai whanua. Monu ia ka koki nau tolu o ku whaakataki e he tau mo o nau tolu ai whanua. Isaiah 43:5. Do not be afraid, for I am with you. 1 Corinthians 10:31. Whatever you do, do everything for the glory of God. Psalm 63 verses 3 through 4. Because love is better than life, my lips will glorify you, and I will praise you as long as I live, and in your name I will lift up my hands. Psalms 23:1. The Lord is my shepherd, I shall not want.
ke awhia tuai o tau lotolotonga. Tap ke au eiki. Tap ke waalose. Tap ke whaiwhikau. Tap ke se toata mo se asi. Ka ata ke mawhatata atu a talanoa o maoni oni. Aya na muno foi. Na ikai te mo fai o hange ko fonua ko ke nani. Aya o taki ki mo toki ai. Na ikai te mo tau ke na mai tutu. O si o wau ko mo o tua. Na te mo tau i o mai ko nistu tone. Na wholofora o tua ke a mo sese o te he. Lea ke whata ko toa o ha isle. Te mo mao ni oni. Na ko si o wau ko mo o tua. Te mo apasia taktaha ke ne whae mo ne tamai. Te mo tau i o ngai saupate. Ko si o wau ko mo o tua. Siasi ko talanoa o ahoni. O whakaamu ke tawako me ai. Me mao ni oni ko tau i lao. Me koia ko toa pe o ko mo whamau i a kalaisi. E kai te ne whai angahara. Whanau ko whaitu toton pe en ke tau no whamau ai a kalaisi. Ka tau mao ni oni. Siasi ko lesoni te mahoko ki ai. Ke malanga kalaisi. Dai ne sio ke fungai kakai. Na aluhake ke monga. Dai ne no foi fo ke malanga. Na uno ke teia ne kawako. Na o faake ne lea o ne pehe. Unu ia ko kinau toru o ko o masiwa o na la malie. E o ko ona toru a kule anga o te wani. Unu ia ko kinau toru o ko mamahi. E whakake mahi a kinau toru. Unu ia ko kinau toru whakataki. E tobo na toru
Hufanga he ngahi whakatapu, ka maulau atu ai same ua tolu, pea mo hiwa whakatātau. Ko hoku tahi a Sihova, e i kai teo masiwa. O kune whakatokoto au, i ngahi toafa lau muko muka. O kune taki au, i e ngahi vai whakanonga. Ko hoku lau marie, o kune whakafoki. O kune taki au, i e ngahi hala, o e mā oni oni. Ko hono o hinga e, ke ko hono hua whape. Io, ne omo e te au pe, i e te lea o kumaro aki al mate. E i kai te o mana wahe ki hakowi, he kokoe o kuma whiohi. Ko sio toko mo a tau, o kuna whakawhia mai e i au. Kua ke teo mai i hoku au ha te pile, ka ko hoku ngahi whili o ku sio mehe. Kua ke panilolo hoku ulu, o ku whonu mahua a e kuipu. Tā e tōpili mai ai lelei moe alofa, i hoku ngahi a hokotoa. Pea koe ku nofo e whai o Sihova, e whai pe o lau i kōma. Amen.